Okay, so ngayon yung funny gift natin, Christmas edition, yung people. So, yung agad ay makabunot, makaitidan itinagan, luktan nyo ito isango and then next tuloy-tuloy. Yan. So, siya yung una, tinabunot ko kit ni John Daniel. O, yan. Pero, luktan ito isango. Ipakitam jay ko Ipakitam kanya dano niya jay regalo. Sige. Ayan. Oh, smart 10 na ta. Oh, nadalos nadalos. Ipakita mi jay. Ayan. Kubra nga kagudwa. Kaitin mo ajay ko. Ayan. Kaya jaya, magatisang ho. Nyata. Yan, nakangusing-ngusiit. Pero permimutin ang bunyaw. Mahalagan sa mo ta. Okay. Ayan, ay. Tissue? Ay, tissue. Ha? Ice, medyas mo ata. Tigas lang mo man, abot sapay. Ay, ikas dyan. Okay, sige, next. Sinabunot mo? Asley. Itin mo dyan regalo mo din ni Asley. Yan. Sumarano ka dyan, ha? Okay, atumot ka ni Asley. Awan, siyak sinabunot ni Asley. Sige, shortcut mo. Nagpalusan natin. Oy, Jack kayo. Pigi Simon. Yan. Basura. Ay, dati. Tapos na. Okay. At least magagamit yan. Okay. So, next ni Jane. Jane, nabunot mo, Jane. Yan, ni Aaron. Yan. Okay, atumot ni Aaron. Ni Jane, tinakabunot kin ko na. Po suspense, Juice. Yan. Ipakita mo ta, cooler. Pigsaman gitaran ba guys, tada music da. Ya, nih may sabay. Jo. Sige, kartibang. May sabay. Okay. Yun. Dapat may isa. Ayos Ni, at least. Mahal nga lata. Oy, John Daniel, nalinis aja Mabalin inuman. Ya. Aman, kasta talaga. Okay, may sabay. Tapos toothpick. Yan. Oh, last atan. Kartibang. Oy, kandilang sa. Natanay. Lapis samit nga to, Paul.
Yata, pakita mo. ito, ipakita mo. Ayan pa ako. Ayun. Okay, very good, very good. Dahil ito, funny gift na ko nada. Okay, next. Itin mo aja na bunot mo. Itin nagmulat tayo tabagan. Itin nagmutan. Itin nagmutan. Yan. Tati ko nada ang funny gift. Next. Itin mo dyan na bunot mo. Ay, ni Hazel. May kan Hazel. Paspasam. Dati kartib. Okay, Valdez. Hazel Valdez. Yan. Kitain tayo mati panigip na. Naggapukin ni Aaron. Sige. May sabungon lang. Apa nga magmamahan ko't babae? Ay, ni Frankie. Okay, sige, pakita mo. Yan, pagmamahan. So, ada na bunot mo? Ada regalo? Okay, next. Di regalo metod mo kinay. Ay, nilian. Yan. Sige, ate mo nilian. Yan. Oh, at least. Oh, hindi na yan funny Okay, very good. Di nabunot mo. Itin mo aja nabunot mo. Liam. Alika, Sarah. Kitain tayo ti regalo. Esther. Yan, atimot ni Liam. Regalo naman. Paano gift ni Liam? Ya, amuman. Sure? Dakartib. Okay. Mahalaga ata nagmayat ti pa nakabandil na. Ne? Okay. May sabay. Kartibong. Pangag Korea tanggapin. Okay. Kaya aja ni Pastora niya. Pastora. Yan. Si Pastora. Ano yata? Dito beras mo. Patingin daw. Patingin kung malinis yung toothbrush mo. Okay, Jay, nabunot mo. Itin mo. Awanti regalo niya. May kan ka. Samjon. Itin mo aja nabunot mo. Okay. Uy, Lia. Uy. Yan. Kay Lia Lamano. Nabunot ni Samjon. Okay, kitain tayo may Tiffany gift ni Samjon Kinilia. Okay, sige. Yan. Okay, nagiti Eugene tayo ni una nga babasik nga bubeng. Yan. Okay. Oy, smart ten yung. Uy, smart bro. Okay. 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 Sige, pakita mo. Oy, cellphone. Pakita mo. Ayan, ito. Ayan, cellphone. Mahal yung regalo ni Samjon. Okay, yung regalo mo, bigay mo sa yung nabunot. Smart 10 yung. Ay, Jane Mat. Yan, Jane Pimentel. Yan, so atay mo Tiffany gift ni Lia. Yan ni Jane. Isun sa mo ti kadakkelan. Dapat dakdakal. Ay, dapat dakdakal. Yan. Sige, lukatan. So yan, mamahaling pabangaw.
Ay, termos. Termos siya. Sige, kartibong no ka na ako. Yan. Ha? Yan. Yung audience po natin, yan, mga bata. Yan. Okay, ni Pastora. Yan. Sige, kayan. Pakita mo. Empty bottle, tibag buwan. Okay. Di, nabunot mo dyan. Itid mo. Sinabunot mo. Ay, nagpasay. May kan ka. Rashi ka. Okay, ni Rashi ka. Sinandian na ni Jessa. Wala po si Jessa kasi nasa Manawag, Pangasinan. Okay, may kan Jessa. Yan, ni Samjong tinabunot ni Jessa. Okay. Tingin sa camera, Samjong. Yan. Oy, dua yung. Okay, sige, paspasam. Uy! Ragate! Ayaw. Karpentero ah. Yan. Oh, price. Okay, dani man ang Waldo ajay oh. Titiknisan tayo ti barangay. So iti kada tayo teachers. Okay, next sinabunot ni ko ah. Samjon. Tapos na? Alaysa, nabunot mo? Alexis. Okay. Yan. Adupans na ni Alexis, adupans na. Okay. Ayan. Apay, nag-bait nga na lukatan ah. Sige, pakita mo. Pakita mo, nga to. Dapat ka na, meron ba daw? Pakita mo. Pakita. Wow, very good. Ukay. Okay. Sige. Nabunot mo, Alexis. Sinabunot ni Alexis. Rika, bigay mo. Ayan, yan yung pinakamalaki na gift. Okay. Okay, may ito isang Rika. Ate, iti kadakilan nga regalo. Kartibim na yun. Kartibi mo. Ayan. Sige. Yan eh. Rika, Banite, yan. Taghay kamit aja taga Bugalyon, Rika. Taga Pangasinan. Okay, ate ti kadakilan nga regalo. Sige. Ayan. Parcel, may parcel. Ayan. Bado? Mahal yan. Naapo pinagkubal ko dahil. Nagaputi Bulacan, parcel. Mano nagasto mi jay ko ah, scotch tape. Alis guys? Scotch tape ajay? Oh, naggadungan nga ka. Baby? Yay! Kaya mata. Lumuklok magam. Ya. An mabitak namin iso nga kastating kastada. Huwag lang mabaho ah, baka ibong ata ah. Ay, karag lang na ito eh. Sige, natayon ano karagatan? Bado! Ginatang data. Madi! Badong ato nilubing ko may dinatay. Kadina lang kinuha. Okay, namudil at akartib tayo. Kaya dyan si presidente tayo tayo mamanay. Sino nag-alat ito yung balay?
Kayo pasok ano na. Okay. Oh, yung nabunot mo. Yan. Ay, niaalay sa atin, nabunot na. Okay, ate Neti ko. Pinakasikat sa volleyball men ay volleyball girl, Alaysa Valdez. Yan. Andito na po si Alaysa Valdez sa Horizon. Yeray mo pa ka. Sige, pakita mo. Sige, maganda yan. Sige, sige. Oy, bangbang luyong. Mahal yan. Okay. Sige. Pakita namin. Oy, sanda. Bago yan, bago. Magkano yan? Okay. Oh, ang design agad. Ada may sardinas. Okay. Yan, Tiffany gift na ko na da. Okay. So next, sinabunot mo, Liza? Ano kasi? Sinupay? Rasi ka? Kasi sinakabunot yung Jessa? Nung prank yung kan. Ni Franke? Wala ba? Sinupay ma din nakakuha regalo na? Awanay? Awanay? Ado jeans mo niyo. Oh, yan. Okay, so awanan. Bye-bye ka rin. Bye-bye na. Yan. Salamat.